Había una vez un bosque mágico llamado Lumina, donde las criaturas y plantas brillaban con colores radiantes. En este bosque, la luz de la luna tenía el poder de otorgar dones especiales a todos los que vivían allí. Entre los habitantes se encontraba Luna, una pequeña hada de cabello plateado y alas resplandecientes. Luna era curiosa y aventurera. Siempre anhelaba descubrir los secretos ocultos de Lumina. Un día, mientras exploraba cerca del río cristalino que serpenteadamente cruzaba el bosque, encontró una puerta tallada en un antiguo roble. La puerta estaba decorada con símbolos luminosos que solo podían ser vistos por las criaturas mágicas. Decidió abrirla con cuidado, y al hacerlo, quedó maravillada por lo que vio. Del otro lado de la puerta se encontraba un jardín deslumbrante, lleno de flores que emitían destellos de luz. En medio del jardín se alzaba una fuente de agua luminosa, y alrededor de ella danzaban diminutos seres de luz que reían como campanillas. Luna se unió a la danza, riendo y girando con ellos. Mientras Luna bailaba, una voz suave y melodiosa resonó en el aire. Era el espíritu del bosque, el guardián del jardín encantado. Le contó a Luna la historia de Lumina y cómo el jardín había sido creado por las risas y los sueños de las criaturas mágicas. También le habló de un antiguo hechizo que protegía el bosque y sus dones mágicos. Pero el espíritu del bosque advirtió a Luna sobre una amenaza que se cernía sobre Lumina. Una sombra oscura estaba extendiéndose desde los confines del bosque, consumiendo la magia y la alegría a su paso. Luna sabía que debía hacer algo para proteger su hogar y a sus amigos. Decidió buscar a las otras hadas y criaturas mágicas del bosque y unir sus fuerzas para detener la sombra. Convocaron a una reunión de emergencia y formularon un plan para reforzar el hechizo protector del bosque. Luna usó su don especial, el poder de la luz de la luna, para infundir energía en el hechizo. Con valentía y determinación, las criaturas mágicas se enfrentaron a la sombra oscura. Luna y sus amigos brillaron con una luz tan intensa que lograron repeler la amenaza. El bosque volvió a resplandecer con colores radiantes y risas melodiosas. Desde entonces, Luna y sus amigos continuaron protegiendo y cuidando el bosque encantado de Lumina. Aprendieron que la verdadera magia reside en la amistad, la valentía y el amor por la naturaleza. Y cada vez que la luna llena iluminaba el cielo, el bosque cobraba vida con una luz que nunca se extinguía. Y así, el bosque encantado de Lumina se convirtió en un lugar de leyenda, donde la magia y la belleza brillaban eternamente.